And right behind that is DRDO's Arjun Armored Recovery and Repair Vehicle. Led by Lieutenant Colonel Ravi Kumar S. Designed and developed by the DRDO, this is the most advanced armored recovery and repair vehicle and the first of its kind in India. All these veterans are above 95 years of age, including Sri Bhagwan, who is a 100-year-old veteran. Indian parents believe that age is just a number. These are the stalwarts who walk the pride of the nation, veterans of Netaji Subhash Chandra Bose's Indian National Army. Shri Parmanand, Shri Lalti Ram, Shri Hira Singh and Shri Bhagwan. All the veterans over 90 years of age, and this is a first in history. Assam Rifles has an all-woman contingent led by Major Khushbu Kambar. Sentinels of the Northeast, friends of the hill people. नारी शक्ति के बाद अब असम राइफल्स का बैंड नायब सूबेदार मन बहादुर छेत्री के नेतृत्व में 85 बैंड वादकों का ये दस्ता धुन बजा रहा है। असम राइफल्स के सिपाही असम रेजिमेंटेड सम्मिलित पाइप्स एंड ड्राम्स হাবিলদার রিঙ্গো লাকপাম এবং হাবিলদার এম.কে সারিপাম নেতৃত্বে রয়েছেন। Havildar M.K. Saripan and Havildar Ringo is leading the pipes and drums of 6th and 14th Battalion of the Assam Regiment, playing Desho Ka Sartaj, Bharat. জাতীয় সমর শিক্ষার্থী বাহিনীর মহিলা সদস্যরা নেতৃত্বে সিনিয়র আন্ডার অফিসার আয়ুষী যুব শক্তির সার্থক বিকাশ জাতীয় সমর শিক্ষার্থীদের মধ্যে নিয়মানুবর্তিতা, শৃঙ্খলা পরায়ণতা, শারীরিক দক্ষতা বৃদ্ধির জন্য নানা ধরনের প্রশিক্ষণ এদের সুনাগরিক করে গড়ে তোলে। পরবর্তী জীবনে সেনাবাহিনীতে যোগদানের প্রথম সোপান জাতীয় সমর শিক্ষার্থী বাহিনী। What a wonderful marching style. Give them a big hand, ladies and gentlemen. NCC Girls Contingent, led by Senior Under Officer Ayushi. NCC symbolizes the cream of the youth today and leaders of better tomorrow. NCC in our country is the largest youth movement in the world. The organization trains cadets in various professional military training. And these days they have brought to our doorsteps various adventure facilities like flying, gliding, skiing, rock climbing and parasailing. জাতীয় সমর শিক্ষার্থীর পুরুষদের বাহিনীর নেতৃত্বে ছিলেন সিনিয়র আন্ডার অফিসার জয়দেব পাত্র। Senior Under Officer Joydev Patra is leading the boys contingent of NCC. NCC also offers youth exchange program with the countries like UK, Canada, Bangladesh, Singapore and Sri Lanka. হাবিলদার কুলদীপ বনসিয়াল এবং হাবিলদার বি.এন. যাদব অভিবাদন জানাচ্ছেন মাননীয় রাজ্যপালকে। এগিয়ে চলেছে 9th ব্যাটালিয়ন অফ গোর্খা রাইফেলস এবং 121 টেরিটোরিয়াল আর্মি গোর্খা রাইফেলসে pipes and drums. Pipes and drums of 9th Battalion of the Garhwal Rifle and 121 Infantry Battalion of the Territorial Army Garhwal Rifles, led by Havildar Kuldeep and Havildar V.S. Yadav, playing Jai Janmabhoomi. মহাত্মা গান্ধীর আদর্শ অনুপ্রাণিত হয়ে মানব সেবায় নিবেদিত প্রাণ জাতীয় সেবা প্রকল্পের সদস্যরা নীল সাদা পোশাকে এই যুব বাহিনী প্রয়োজনের মুহূর্তে আটটো মানুষের ত্রাণে সমর্পণ করে দিয়েছে নিজেদের। অভিবাদন জানাচ্ছেন শেখ পাপান বক্সের নেতৃত্বে। National Service Scheme, NSS, a social voluntary organization led by Sheikh Papan Box. These volunteers, they dedicate their service for uplifting of the underprivileged section of the people living in tribal and inhospitable areas. এবারের কুচকাওয়াজে অংশ নিচ্ছে সমাজসেবী সংগঠন আজাদ ট্রেনিং একাডেমি। তাদের
following their band, this is the marching contingent of the Railway Protection Force. Shri Jatin V. Raj, Assistant Security Commissioner, is leading the contingent. This is the Delhi Police Band. Bandmaster Sub-Inspector Rajinder Singh is leading the band, comprising 68 personnel. The band is playing Delhi Police Anthem. And following the Delhi Police Band is the Delhi Police Marching Contingent. Assistant Commissioner of Police Shri Jagdev Singh leading the contingent. All the members of the 148-strong contingent are above 6 feet in height, and they have participated in the Republic Day Parade ever since India became a republic in 1950 and have been adjudged the best marching contingent 14 times. पर पूरे वफादार हैं। हमारे कदम भले ही जवानों की तरह चुस्त न हो, पर देश सेवा का जज्बा तो वही है। हम हैं सीमा प्रहरी के सच्चे साथी और हाँ, आज हम पूरे रोमांच उत्साह को और आगे बढ़ाता हुआ अब राजसी वेशभूषा और शाही अंदाज के साथ डिप्टी कमांडेंट कुलदीप चौधरी के नेतृत्व में सीमा सुरक्षा बल का ऊंट दस्ता सलामी मंच के सामने केसरिया साफा, कलगी, गोरबंद, अचकन, कमरबंद, मोहरी और झालर गोटा से ये दस्ता सबका मन मोह रहा है। आदर्श वाक्य, नृत्य तक कर्तव्य निर्वहन। आदर्श वाक्य है जीवन पर्यंत कर्तव्य। जोरदार तालियों से स्वागत करेगा सीमा सुरक्षा बल का ऊंट सवार दस्ता। बैंड मास्टर सब इंस्पेक्टर बोधराज की अगुवाई में अब सलामी मंच तक दस्तक दे रहा है। संसार में अपनी तरह का एकमात्र ऊंट सवार बैंड। हम हैं सीमा सुरक्षा बल की और ये है सीमा सुरक्षा बल का ऊंट सवार बैंड। बैंड मास्टर सब इंस्पेक्टर बोधराज के नेतृत्व में हम हैं सीमा सुरक्षा बल की स्वर लहरियां बिखेरता हुआ राजपथ पर। रंगों से दमकते राजपथ पर शान से आगे बढ़ती गणतंत्र दिवस परेड। राजपथ पर अब सैनिक स्कूल कपूरथला के संयुक्त बैंड दस्ते की आगमन। नेतृत्व बैंड मास्टर अंडर ऑफिसर अंश द्विवेदी। और ये है एनसीसी के छात्रों का मार्चिंग दस्ता। एनसीसी निदेशालय महाराष्ट्र के सीनियर अंडर ऑफिसर सागर मोगाले के नेतृत्व में 159 युवा कैडेट इस मार्चिंग दस्ते में शामिल। একমাত্র মেয়েদের নিয়ে গঠিত একটি ব্রাস ব্যান্ড। প্রতিটি শিশুই স্ব ক্ষেত্রে বিজয়ী। সবাইকে এই শিক্ষা প্রতিষ্ঠান আত্মনির্ভরশীল করে গড়ে তোলে। বিজয় ভারতের সুর নিয়ে তারা এগিয়ে চলেছে। তাদের নেতৃত্বে সম্ভাবী দ্বিবেদী। What a wonderful sight. Give them a big hand, ladies and gentlemen. This is the brass band of Ashokhal Group of School led by Shambhavi Dwivedi. This is the base school band of our state. Look at the marching style, the quality of music. অশ্বক্ষুরধ্বনিতে মুখরিত কলকাতার রেড রোড। তৃপ্ত ছন্দে সাবলীল কলকাতা পুলিশের অশ্বারোহী বাহিনী। নেতৃত্বে ইন্সপেক্টর অভ্রকিশোর চ্যাটার্জি। অলওয়েজ ওয়েলকাম ঘোড়াতে সঙ্গে রয়েছেন ইন্সপেক্টর শ্রমিক।
girls excel in all kinds of activities like mountaineering, rafting and paragliding. And this is the Massed Pipes and Drums Band, led by Risaldar Major Mittar Dev of Fremont Veterinary Corps Regimental Center. They are playing the tune Kedarnath. The National Service Scheme Marching Contingent, led by Darpesh Vijay Dingar of Maharashtra. Kolkata Police Motorcycle Contingent led by Inspector Ritik Mukherjee. These are the officers who control most difficult traffic system in the world. Without them, Kolkata will come to a standstill. Satyanath, you will be happy to know that according to one recent survey conducted, amongst all metros in our country, Kolkata is the best for maintaining traffic rules. This has happened due to the Safe Drive, Save Life projects of Honorable Chief Minister of West Bengal,